Ewa, tete nandi mupopiwe vafimanekwa ovaholi novalanduli vounamambo vaAlex Johannes. Ya nena apa onde ke tu twikileni ile onde mu etele kokambo kamwe kape oko taka ti Ei lomwenyo waKalangula kashuudikilwa hano Mbongolo. Ei lomwenyo waKalangula kashuudikilwa. Ya pehovelo atameke tuu netwalemo. Omukulunhu ta lombwele okamona ta ti, Oipeki ihai liwa mepata leni, ino i lya mona wange. Ye omupopi umwe ta ti vali, Oivanda ngeenge inai londwa nale koonyokokulu, nena kanona ino i londa. Omapopyo aeshe aa ohaa yandjwa nelalakano lokukunghilila aveshe ovo hava nyangadala ile va hala oimaliwa pamwe nomaliko. Ovanhu unene tuu ovanangeshefa ngeenge va mono ongeshefa davo itadi ende nawa hano ohava diladila opo vaye va ka konge eenghono elalakano opo ngaho va kale pomufika voo tava dimbwa nhumbi eenghalamwenyo davo tave di tula moshiponga nanghene tava hanauna po ovanhu ndele nomidingonoko davo. Mokambo aka Ei lomwenyo waKalangula kashuudikilwa, ohatu ka uda mo ehokololo lomumati Kalangula, ou kwa li e na eengeshefa ndele nokonima oda ka kala ngaho itadi ende vali nawa, yoo nombaanga oku kwa li a li omukuli oya hovela nokuli oku mu pula omukuli ile a shunife ko eendjo dayo, sho eshi okwa li lela sha fuminika ile sha fiminika omulumenhu ou opo a ye mehangano limwe lomilaulu opo ashike a dule okufuta eendjo daye ye a kale ngaho pamufika apa pu na ovanangeshefa vakwao. Omulumenhu ou eshi a ya mehangano eli omwenyo waye okwe ke lihanga wa tulwa mei loxuxwa kutya nee mbela onelalakano lashike ile owa ya mo ngahelipi nena eshi ohatu ke shi uda ngaho mehokololo. Okambo aka inaka shangelwa nomba ile ngadi, ndele oka shangelwa okupukulula nokulondwela ovanhu unene tuu ngeenge veke lihanga va wila momamakelo ngaashi aa a hanga Kalangula nongeshefa yaye. Fyee ohatu shiiva kutya onghalamwenyo oile ndele omaadi omaxupi, sho eshi ihashi ningwa mepata leni ino hetekela u shi ninge unene tuu okulya omaupule. Oinima oi na omapata. Omuleshi omufimanekwa, ohandi ku halele okulesha kuwa ko okwa yambekwa. Apa tapu tilifwa nena natu tilile pamwe, po apa tapu yolifa natu yolele pamwe. Elalakano limwe ashike okuhafifafana. Yewa, uh, natu ye netukulwa letu lotete. Okwa li lela efimbo loufiku, hano eshi omumati womunangeshefa ngaho wopokati, hano Kalangula Kashuudikilwa, ou e shiivike nawa nedina Mbongolo modoolopa, hano okwa li te lipopile manga e li monduda yaye yokunangala. Omulumenhu ou okwa li onghalamwenyo ye mu ningila idjuu nohai mu imbi eemofi keshe efimbo a nangala. Kandi oli wete kutya ongeshefa yalo itai ende vali nawa. Hano ponhele ongeshefa ile eengeshefa daye di yuke pombada ile komesho, keshe efiku oda finda ashike pedu ile konima, hano ta mbangoloto ovili novili. Sho eshi ohashi mu etele nolungwenyu nokuli keshe efimbo. Man, hano oshike naana sha enda mongava? Oinima yange aishe oshili itai ende ashike vali nande nawa. Yo yavakwetu oili lela ngoo nawa, hano openi nda ninga epuko? Nale omunhu mefiku kwali handi dimbuka nda longa mo eedola eyovi ngeenge oimaliwa ishona ile mokati ile mokati komwedi ndele nena monduda yange ei ndele nena paife monduda omu otamu di ashike 300 nomwedi wa fya ngoo vakwetu ile pamwe nokaana aka keli mo hano pamwe nako otaka li kafa vakwao hano Oh, aye, onda lulilwa nai. Taxi yange paife nayo oyo ya mona oshiponga. Okabesa kange oko kokateka. Ame kombaanga yange okuna ile kakuna sha vali nokuli wali. Okuna ashike eendjo opuwo. Yo oimaliwa ei handi mono komwedi tai henene nokuli. Oh, ah, itai henene ashike nande nande moinima ei nda pumbwa ile okushuna po eendjo dombaanga. Man, vakwetu vo odanye eengeshefa davo otadi endele ashike nawa. Mbela mukwetu ohe shi endelela ngahelipi? Oku na apa ha kwata mbela? Mbela ngaho omukwaita woukendi, oinima yavo oyo oi li lela nawa. Onda pumbwa ashike okuya ko kuvo mongula pamwe vakwetu tava ka tulila nge mo ngaho omayele e li xwepo ile ashike a longe nge ondjila ei iwa shaashi eshi oshili kashi lidule vali, osho Mbongolo a kala te lipopile momwenyo ngaho manga e li pombete yaye. Ongula ngaho eshi kwasha, ekondobolo ola shinga etukutuku lalo ndele tali i kombelewa yakaume kaye Danny. Danny omo lela e mu hanga mombelewa yaye. Konima eshi ve lipopifa Mbongolo okwa hovela ta ti, Mulumenhu mukwetu, onghalamwenyo yange ame inai halela nge ombili kaa. Oshili oinima yange ame itai ende vali nawa kaa. Ashike vakwetu nyee otamu monika ngoo oinima yeni itai ende nawa. Nande opoba yoye mafiku aeshe oo opo hadja ashike oixuna. Omukulu wonale okwa tile ngaho uya pombala u pula yo peemundo, doo odo tuu odo mwati ihadi wanene omutwe umwe. Hano mukwetu ove owe shi enda lela ngahelipi opo ngaho oinima yoye i kale nawa ngaho? Danny ta nyamukula ta ti, Ame mwene nghi na ashike kutya onda ninga po shike koume, nghi na apa nde ka endele, ashike ohandi ilikana kOmumwa wange opo oinima i ende nawa. Ame oo hai konaakona nawa ovanailonga vange nosho tuu. Ou shi tuu kutya ngaashi mobar, ndele to kala u na mo omunailonga ehe na mbili ile ehe na omikalo, nena oove to kanifa ovalandi medina ashike laye? Shikwao, omunailonga woye Ou na oku mu hafifa ove to mu pe efimaneko ngeenge owa hala e ku longele nawa. Tala, ngaashi okadona oo e li monduda yange omo, okwa kala mo eedula paife, ndele omolwomutima waye muwa, novanhu ava have mu lande paife ovahapu. Kapu na ashike oshinima shimwe u na okuninga po shihe fi ashike okukala to konakona eshi lela tashi dulu okweeta onyiko mongeshefa, omunailonga ile oshike. Vahapu vomovalandi vetu ihava lande medina leenduda detu, ndele ohava lande medina lomunailonga ou e li mo pamwe nomikalo daye edi e na ngeenge e li novalandi ovo. Kalangula okwa kala a mwena nokonima okwa pula ta ti, Ai! Ndele osho ashike osho mulumenhu ove ku na ngoo apa we likwatelela ngaho nandenande. Lombwele nge mukwetu mani, onghalamwenyo ame oya ningila nge idjuu. Dani ta fudile momufudo mule ndele ta nyamukula ta ti, Mulumenhu waKalunga, ame omunhu nda dalwa handi pandula, nakashona aka handi mono meengeshefa dange ohandi ka pandula. Ame nghi na apa nde likwatelela, puyefe ashike momaliko, momailikano opuwo. Oshinima shimwe ngaashi nda mona ove oningi mbongolo sha puka, osheshi kutya ove keshe kafuko wa eta monduda yoye, alushe oho kendabala u nangale nako. Ou shi tuu kutya oshinima osho osha puka neenghono? Okutya ngaho omunhu oku na okukala te lihumbatele ovalandi voye nai, shaashi oku na unene ounwa kutya oye a hanga po, ndele naashi ta li oku wete kutya osheshi shaye. Tala, oshinima eshi itashi ku twala komesho kamwameme, shaashi ngaa ove mwene to likanifa. Shikwao, oinima imwe oyo ohai eta ashike noho nomipya meengeshefa. Shapumba shamutenya ino mu uda mokangalo kenya hano ta ti, Kamu na eembwada mongeshefa? Hano ngeenge owa hala oinima yoye i ende nawa, nena naave mwene lilundulula ashike mwene kamwaina, ove oyo to lilongo okutuvikila lela. Ame ngaashi to tale nge ndi li nga, ihandi nangala nomufuko womonduda yange. Shikwao noho ame omunailonga wange ou nda tameka naye, oye ndi li naye natango nohandi mu futu nawa opo ashike a dule a longe nawa. Pongolo ta nyamukula ta ti, Ee, ou li lela ngoo mondjila. Ah! Oinona aishe ya longa shili monduda yange, ihapu meedelela dayo omo nda li. Yo ihapu oya lya po oimaliwa yange. Kakele paife mulumenhu mukwetu, ame oinima yange itai ende vali nawa ka. Kombaanga yange yonduda oku na eendjo domayovi avali. Ei yange yopaumwene nako oku na eendjo nduba. Okamaliwa ndi na po okaka ashike ke li kombaanga yaStandard Bank, ko nako kake fi nee vali kayamba. Ame otaxi yange oya mona oshiponga, yo obesa yange nayo oya teka. Ashipeya nokuli ndi ke lihange notuwa ei handi i landifa po ile handi kufwa nokuli mafiku kombaanga pamwe neumbo lange wali. Shaashi omafiku enya okwali nda pewa Omafiku aa kwa li nda pewa okushuna kweendjo nao okwa fika paife. Oshili oinima yange kai li vali nawa ndele onda lulilwa unene tuu nokounona ava ve na eefitola eefikola tadi futu. Dani okwa li a etela mukwao onghenda nokonima okwe mu lombwela ta ti, Kaume oinima osho ashike i li ngaho. Ashike eshi sha fimana, okutula ashike omadilaadilo oye ponhele ndele to kwata nawa aka ke li po manga. Oshinima shimwe vali u na okushiiva osheshi kutya, inandi hala u ka kokele ondjadjo yoye nomafundju onghalamwenyo yoye hano kutya kuya povanhu ile uye momahangano omomilema omo. Oinima oi na ashike okweenda nawa. Kalunga oye ku pele omaliko oo, oye ngoo Kalunga te ke a kaleka po. Ndele nena ngeenge owa i u ka konge momilema omo, nena owe litula moshiponga, ove nonghalamwenyo yoye ndele novana voye noxo. Ame okwali handi lombwele omukwaita ou nima Linus, ou ngaho woupub apa nuukalaba ngoo. Omukwaita oo okuna oimaliwa shili, ashike oinima yavo kaili nawa wani. Ponduda yaalushe opo ngoo pwa fila ovanhu. Shikwao oh, oinima oihapu nai mani ha ningi ndele omolwa ashike oinima ei a ka konga. Ngeenge natango owa tale kamatyona ou womatala kalye kendi. Vati mbela Nuumini okwa feena mwa kwatelwa ngoo nee baambela do. Oimaliwa oku i na shili, ashike oimaliwa yaye oi li kombada yeemwenyo tatekulu. Nima ota ku ti noxo oha kala noxo a shikula mbela novamwaina ava vovalumenhu mbela ha kala a hala oku va enda keenima koilwa shitingipiwali. Shaashi okwa fa vati okwa lila omoupule. Oh, fye ovanhu otu va shi, ndele noinima ei tava ningi otu i shi. Kalangula okwa li lela ta ulike e udite ko omakumaido amukwao nande omwenyo waye ou oinima ei tai ende itai ende nawa oyo ashike i li ko tai dana onghandangala. Hano ye eshi a hala oimaliwa ashike ndele opuwo. Konima eshi va popya ngaho okwa lekela mukwao ndele ta i nokuli. Kondobolo eli, Shilanuka apa ola ya la finda kuKendi. Elalakano opo ngaho a mone ondjila. Danny okwa li ndishi okaume kange, ndele mboli ahowe, omunhu ina hala ashike nande okulombwela nge ondjila ei a enda, ile okwa hala kutya ke na ngaho oshili apa e likwatelela. Aaye, oshili paife nandi nandi ye ashike kuKendi, ame ndi ka ude kutya ye okwe shi enda lela ngahelipi. Ame kutya otashi pula shike, oshili naame ondi na lela oku shi ninga. Eshi kashi lidule vali, omwenyo ile efyo, tashi ya nashi ye ashike. Otashi kwafa nee shike oku ka kwenena oufyoona nda londa kombashikela? Shixwepo ndi konge omaliko ame ndi kwenene ndi li meshete lange ngaho pamwe xwepo. Shomumati a enda te lipopile fiyo opombelewa yaKendi. Eli olo kwali efiku lotete Kalangula tava shakene naKendi ngaa oshipala noshipala. Kakele aveshe okwali ngaho have liudu. Konima ngaho eshi ve lipopifa Mbongolo okwa hovela ta ti, Kaume, ondi shi kutya mutu ku shii nge ngoo nawa, ashike mutu edina lange ouna okukala ngaho ho li udu ngoo. Kakele eshi sha endifa nge apa kaume, onda hala ashike u pe nge okauyelele kanini wani, shaashi fyeni eshi tu lyeni mofuka omu ovamwaina nande inatu dalweni nee kuina imwe. Ame ondi na eengeshefa dange itadi ende nawa wani. Nokuli otadi mbangolota keshe ovili novili. Kaume ove hano owe shi enda lela ngahelipi opo oinima yoye i ende nawa? Ame naame onda hala ondjila oyo wa enda opo ashike oinima yange naame yo i kale nawa. Kendji okwa kala a mwena manga, ye ta tale Kalangula nokonima okwa nyamukula ta ti, Ombili. Okwa nyamukula ta ti, Oshili owe litula mo mwaashi ngaho to pula. Shikwao, ou na eshi wa uda kutya otu na apa hatu kala opo oinima yetu i kale nawa ile oshike she ku fiminika opo u fike kwaame? Kalangula ta nyamukula ta ti, Koume, omu tu leni omofuka. Yo oixwa oyo ye tu kondekela ei mo omofuka omu oi na omatwi ndele nomesho. Hano koume ame eshi nda hala okufikama ashike pomufika woye. Yo ongeshefa yange i ende nawa. Lombwele nge ondjila ei wa enda mukwetu. Kendi ta komona komutwe ndele ta nyamukula ta ti, Hewa hano ngeenge nena owa tokola shili, ashike eshi shi li nee apa kashi li ngaashi ove to shi tale. Hano opu na oinima ihapu ya holekwa koshi yoinima ei to tale. Tala, ame eshi wete oinima yange tai ende nawa ngaha, hano odo neengeshefa dange tadi kulu ashike keshe efimbo. Omolwashaashi ndi li meameno nonda kalelwa po kehangano letu lakula loshikombo. Ndaluka oho li udu. Ame eshi to tale nge ndi li ngaho ondi li moIlluminati, ashike omu na eemhango nomalandulafano aa haa wanifwa po kukeshe umwe. Ove naave owa tokola okuyandja omwenyo woye mehangano eli, yo oinima yoye i ende nawa? Heeno kaume, Kalangula ta nyamukula konima okwa twikila ta ti, Ame kutya otashi pula omwenyo wange ile owali, ondi na oku shi ninga. Hano onda tokola okuya mehangano leni, ame naame ndi dule okukala ndi li mo nawa. Kendi ta nyamukula ta ti, Eewa hano, ngeenge osho shi li ngaho. Ngeenge shili owa tokola, nena ohandi ku pe onomola ei, ndele to i shangele koWhatsApp hano to ti Hail the light. To landula ashishe tai ke ku lombwela, ashike takamifa, keshe oshinima tave ke ku lombwela ouna oku ke shi wanifa po. Onghee ohandi ku lombwele opo nande uha ka hetekele okukala ino wanifa po eshi tave ke ku pula, hano takamifa shaashi eenyiki ihadi shongwa. Tambula onomola oyo ngaho. Kalangula ta tambula onomola noku i tula mongodi yaye nokonima okwa nyamukula ta ti, Tangi kaume, eshi osho ndi na lela oku ka ninga. Iya, mufimanekwa, oshitukulwa shetu ile etukulwa letu lotete opo ashike la xulila po. Handi ya ndi ku pe okatendo kotete metukulwa etivali. Kalangula manga e li mondjila a finda keumbo ngaho, okwa kufa ofunguna yaye ndele ta shangele onomola ei a pewa kuKendi. Onomola ei ya li koWhatsApp hano i na efano hano efano layo okwa li ku na okafano ngoo ka tilyana keisho. Omumati waKalu omutima waKalangula okwa li tau denge, kakele okwa tokola ashike opo ngaho eshi e shi ninge, hano okwa tuma nokuli okatumwalaka oko kaxupi. Manga ngaho e li mondjila ngaa, yo nombaanga oye mu dengela nokuli, hano tai mu pula omukuli. Nokwa li ashike a pewa omafiku aheyali a kale a shunifa ko omukuli oo wombaanga. Oinima ei okwa li lela ye mu lulila notai mu fiminike opo a kale naye ashike a ya mehangano eli lomilaulu ye a dule okufuta eendjo daye. Manga ngaho ta fiki lwoponduda yaye, ngaaka okatumwalaka kaxupi oke uya kongodi yaye, hano ke uya ashike nale take mu pula opo vati a tume onzapo yaye yedalo, okamutwe kaye, ndele naashi ha longo mwa kwatelwa omafano aye e li avali mu na oshipala shaye sha wana po. Omulumenhu okwa li a lombwelwa kutya oinima oyo otai kalele po omwenyo waye. Ngeenge nee okwa kala e na apa a handjele nale omwenyo waye nena eshi vati itashi ka pita. Kondobolo osho la ninga. Hano hano ondjapo yalo ole i faneka nokuli ndele tali tumu mwa kwatelwa nomafano aa a pulwa. Ame mwene omulongifikola keifano, kakele natango ame omunangeshefa nonda hala okuhambula po ongeshefa yange. Osho okatumwalaka aka a shanga taka ti ngaho. Divadiva onomola yaye oya alula tai mu pula omapulo. Hano amwe omomapulo okwa li taa ti, Owa itavela kutya ehangano letu loshikombo olo ashike ehangano tali dulu okuhambula po ongeshefa yoye? Epulo limwe otali ti, Eshi to tale ehangano letu eli loshikombo, otali pukifa ovanhu ile otali va pukulula? Shikwao, fye eshi twe ku tala otu shi shi kutya ku na xo. Mbela ngeenge otwa ti tu pa meme woye ou e ku dala, ye oye auke e li po, oto mu tu pe tuu? Oshinima oshikwao omo ngeenge otwe ku pe oshimaliwa ile wa tambulwa ko mehangano eli, elunduluko lashike, elunduluko lashike to ka twala momudingonoko woye? Omufimanekwa, okatendo kotete moshitukulwa etivali sho kali ke li ngaho omulumenhu ota pula omapulo nale apa. Mbela ote a nyamukula ngahelipi? Kalangula oo Kalangula okwa tokola. Okwa hala a ninge ngeipi? E limangulule a kale e na eliko laye. Osho ngaho omufimanekwa, fyeni opo nye katu xulile nena apa. Okwa tiwa tuu di uye hadi ningi dile. Ya oshikando tashi uya ohatu ya tu twikile netukulwa letu etivali eli ndele hatu li pwilikineni naana nawa. Ou wa lokafula audio aka denga ashike kongodi yange 081 64 27 861 hano 081 64 27 861. We limonena okambo koye Ei lomwenyo waKalangula. Kashuudikilwa. Tangi tangi omufimanekwa, tangi eshi wa pwiikina. Efiku loye nali kale la yambekwa.